Dios ahí en ese lugar. Vamos, todos levanten sus manos. Y por unos minutos vamos a adorar al Señor. No te entretengas con nada ni con lo que está a tu lado. Solo adora al Señor. Y esta adoración tiene que ver con un pasaje bíblico donde dice que Lázaro estaba muy enfermo, pero Jesús estaba en ese tiempo haciendo la voluntad del Señor. Estaba en una ciudad y no podía venir a ver a Lázaro porque estaba predicando la palabra del Señor, haciendo milagros en otros lugares. Pero dice que vuelven y le dicen al Señor: Jesús está muy enfermo, puede que le toque ya morir. Y el Señor le dijo: no importa, pronto iré a ver. Quizás tú piensas que Jesús no está ahí porque está en otra ciudad y estás como las hermanas de Lázaro y dices: pero si Dios es mi amigo, pero si Él es mi Padre, ¿por qué ahora no me responde? ¿Por qué ahora yo necesito un milagro en mi casa? Necesito un milagro en mis hijos, necesito un milagro en mi familia, en mi generación. ¿Y por qué no oigo su voz? ¿Por qué no me responde? Pero lo que ellas no entendían era que Dios llega a tiempo. Y hay veces que las cosas se demoran en nuestras vidas porque cuando Dios va a hacer el milagro, quiere hacer el milagro sobrenatural. Quiere sorprenderte con su milagro. Y dice que vuelve y llega la noticia: Jesús, ya Lázaro murió. Así nuestros sueños llegan a un momento que mueren. Y yo te invito a que ahora levantes tus manos al cielo en señal de victoria, no de derrota. En señal de cuando levanto mis manos algo va a suceder. Y dice que en ese momento Dios siguió, pero ya estaba terminando de hacer la obra ahí, y fue a ver qué había pasado. Y se encontró a las hermanas de Lázaro llorando. Y lo que me asombra de este versículo dice que el Señor se entristeció, le dolió en su corazón cuando te ve a ti llorando, cuando te ve a ti sufriendo. Cuando el Señor te mira, Él te ama tanto que le duele en su corazón cuando hacen las cosas mal. Él le duele en su corazón cuando quizás estás enfermo porque tú eres su creación. Lo más hermoso que hizo el Señor eres tú. Y dice que el Señor dijo: pues lléveme a donde está. Le dicen: pero Señor, ya lleva días de muertos, ¿cómo vamos a llevarte? Lléveme, yo quiero ir. El Señor hoy te está diciendo: llévame a tu intimidad, ahí yo quiero entrar. Llévame a lo más profundo, ahí yo quiero hablarte. Ahí yo quiero ministrarte, ahí donde te duele, ahí donde está el dolor, ahí donde está la enfermedad. Llévame a ese lugar, oh Santo. Y dice que cuando llegó dijo: quítenme la piedra, quita la dureza de tu corazón en esta hora y deja que el Señor te hable. Deja que el Señor llegue ahí lo más profundo. Quizás has hecho una fortaleza, un escudo para no dejar que el Señor toque ahí lo más profundo de tu corazón, joven. Y dice que el Señor solo tuvo que decir algo. Primero dijo: Señor, gracias porque me enviaste, porque voy a hacer tu voluntad. Y dijo: Lázaro, sal fuera. Así el Señor te está diciendo a tu enfermedad: sal fuera ahora, en el nombre de Jesús. El Señor le está diciendo a tu hijo: sal ahora del pecado, aleluya. Pero ¿sabes qué? Hay que tener un corazón humillado en su presencia, quebrantado. Porque cuando el Señor ve eso, pues le agrada. Pues Él se compadece de ti y dice: pues ahora es el momento de actuar.
Porque cuando estás duro, ahí el Señor no puede hacer nada. Y cuando llega ese momento en que tú dejas esa fortaleza y lo sueltas, el Señor resucita tus sueños. El Señor resucita tu casa. El Señor resucita tus hijos. Y dice, pero ¿por qué resucitar si están vivos? No, porque hace mucho tiempo tus sueños han estado muertos. Porque hace mucho tiempo tus hijos han estado muertos en pecado. Pero hoy dice el Señor, hoy yo voy a resucitar tus sueños, tus hijos, tu economía, la nación de Cuba. Y le va a decir al pecado, sal fuera. Le va a decir a la inmundicia, sal fuera de la nación de Cuba. Le va a decir a la idolatría, sal fuera de la nación de Cuba. Aleluya, Señor. Adora al Señor desde tu corazón. Vamos, oh, oh, sana baba candaroro bobo si oh, sana oh, sana baba Maestro, necesito un milagro. Transforma hoy mi vida, mi estado. Hace tiempo que no veo la luz del día. Están tratando de enterrar mi alegría. Intentan ver mis sueños cancelados. Lázaro escuchó tu voz cuando aquella piedra se movió. Después de 4 días él revivió. Maestro, no hay otro que pueda hacer aquello que solo tu nombre tiene poder. Necesito tanto de un milagro. Remueve hoy mi piedra. Llama por mi nombre, cambia mi historia, resucita mis sueños, transforma hoy mi vida. Haz un milagro, que en esta misma hora me llames hacia afuera, resucítame. Levanta tus manos y adora al Señor. Maestro, necesito un milagro. Maestro, necesito un milagro. Transforma hoy mi vida, mi estado. Hace tiempo que no veo la luz del día. Están tratando de enterrar mi alegría. Intentan ver mis sueños cancelados. Lázaro escuchó tu voz. Lázaro escuchó tu voz cuando aquella piedra se movió. Después de 4 días él revivió. Maestro, no hay otro que pueda hacer aquello que solo tu nombre tiene poder. Necesito tanto de un milagro. Maestro, Maestro, no hay otro que pueda hacer aquello que solo tu nombre tiene poder. Necesito tanto de un milagro. Díselo al Señor en esta hora. Remueve hoy mi piedra. Llama por mi nombre. Cambia mi historia. Resucita mis sueños, transforma hoy mi vida. Haz un milagro, que en esa misma hora me llames hacia afuera, resucítame. Ahora pon delante de la presencia del Señor todo aquello que necesitas un milagro.
No salgas de este instante antes de decirle al Señor qué es lo que necesitas en tu vida. Abre tu boca y dile al Señor: yo necesito un milagro en mi matrimonio. Yo necesito un milagro en mis hijos. Yo necesito un milagro en mi nación. Yo necesito un milagro en mi economía. Yo sé, Señor Jesús, que solo tú puedes hacerlo, Señor Dios. Vamos, díselo al Señor en esta hora. Abre tu boca y comienza a decírselo al Señor. Oh, Santo. Maestro, Maestro, no hay otro que pueda hacer aquello que solo tu nombre tiene poder. Díselo al Señor una vez más. Maestro, Maestro, no hay otro que pueda hacer aquello que solo tu nombre tiene poder. Necesito tanto, remueve hoy mi piedra, Señor. Remueve hoy mi piedra. Llama por mi nombre. Cambia mi historia. Resucita mis sueños. Transforma hoy mi vida. Haz un milagro. En esa misma hora me llames hacia afuera. Dile al Señor con tu voz: remueve hoy mi piedra, Señor. Remueve hoy mi piedra. Llama por mi nombre. Cambia mi historia. Resucita mis sueños. Transforma hoy mi vida. Haz un milagro. Que en esa misma hora me llames hacia afuera. Díselo al Señor una vez más. Remueve hoy mi piedra. Llama por mi nombre. Cambia mi historia. Resucita mis sueños. Transforma hoy mi vida. Haz un milagro. Que en esa misma hora me llames hacia afuera. Resucítame. Dile al Señor: resucítame. Resucítame. Resucítame, Señor. Resucítame.